Ante sir, nelitum pini nangle hem nangkehumri alamthe abang lahenlo dei. Kedamtang non nelitum Karbi Anglong pen nelitum masa J I Kathar aphan MP kachetoidun. Ya alangliphan non dak Karbi Anglong atum, penang an atum alangliphan denglo, lapen penang an atum alangliphan dengde. Si labangso alam aputhak BJP asorkar, BJP atum lapusonsi pulo je alang IAS keklembom ahut alangli kopilo Karbi Anglong arat aphan keklemji, labangso alam arju karju penang an do. Si pini nangli ahin pen nelitum kachinipon kangtung abangke All Assam Project Director along alang J I sir hadak keklemdam un ahut Karbi pu inglong akhei atum an aphan nangli ahin pen kachinidun, lapen nangli ahin pen kethekdunlong. Inglong akhei pu an aphan ke akejoi pensi sakuri pidetlo pu si nelitum arjulong, lasi nangli ko-an kachinidun lapen ko-an kethekdunlong ma pusi nangphan, kethekdun nang Karbi aphansi nangli nangphan. Neli ke J I Kathar keklem kedam alam ke chini-o-e seta, emethang department neli ke department chong, kam chong goreng website choklemdun seta, Assistant Director of Surveys, Hill Cell pu, dak isi Hill Cell do, Karbi Anglong Diphu. Laso office along neli kachinidun kethekdunlong ke J I Kathar ke aso ahut director manlo. DLR, aso ke DLR, Director of Land Records. Laso along nelitum Guwahati hadaksi dolo, head office, nelitum head office lo. Halaso ahut sakuri inut banghini riso dak Karbi Anglong pen kechuri atum dolo, anke training an pitanglo. Survey training. Latum dak pen kedam bang throksi ariso ejang dam pen training pajutlo, complete lo. A-post khali dosi latum aphan training ta hanglo, training pilo, pajutlo, pajutdet pen aphi ke latum sakuri nangpo. Laso kehang council damlo, along along training a-period jutdet si latum aphan sakuri nangpo. Post theklo po, sakuri nangji pu kehang dam ahut, laso ahut latum council along kedo CEM abangke Jotson Bey, lapen Jotson Bey aphan pusi, hala, pusi mane director masi pu la. Pu kali dak ne direct menmen ke pi, area avarsai avelang, jongsi nangtum nangji pulo tangte a-post do theklong pulote, hadak pen NOC aisa CEM pen nangtum chevantha, pusi atum aphan nangtoiruplo. Lapen aphi ke latum ahoklo, latum CEM along damlo, ta Sunday arni purilo. Sunday arni purilo ta hala kaprek kaprek akam an klem piere. Mane Ohomia atum, mane Bengali pi atum, kaprek kaprek abang akhei atum aphan ke klem piere. Latum aphan theklongsi latum ta lutdunlo, ta la Karbi osomar atum aphan ke. Bangri. Tama ta. Oh, bangri. Pini Sunday nangtum chinine ma, pu-ansi latum atamsi kepalong. Lason ta ho, hala keklemvek, sakuri nangji puvek atum abangke upai avelo, Sunday nade bang asonsi kepu amat chevangruplo, abidi thektheksi, irui lungdi chedolo, amat chethan damlo. Hadak Guwahati chedamlo, chethanlo, sar son son pinalo ne. Nangklim un-e. Mane chingki na chingki longle, Sunday pina pulo, nangtoiruplo, chevangruplo, ta hadak chedamthusi la director, ri alam, lahai alam chethan, kalang ma puan, ahok ma pu thanlo. Itum ke kenai pulote autonomous pu tangdetlo. Autonomous pulote itum ne kehang pulote pi-un ke. Pine ke. La NOC la pidunde ma, auto lang na, auto ma. Hala document le vannon, nangtum kopima kenangji document amokha vannon. Pulo latum hem chevangruplo, Guwahati pen ta. O che aphi chedamthulo, lahai document. Non ason MLA, halaso MLA election aphrang aphrang. MLA si election do, election aphrang. Halatum dak council ke Hemsing Tisso alangli kedo ahut, MLA dobom ahut, MLA election kedo ahut, code of conduct kedo ahut ke ajat ta pilongle ti komatli. Non kali pusi pu. Amat haladak J I Kathar abang ke lasonsi nangthanlo. Laso alam than tu jira ma, latum ta document putei chitik, dorkar akagos an chepon pusi labang pheroksi akagos hadak ponlo. Amat tolong hongno nangtum mo ahopta nangdir tang wan thandunlo. Halatum abang ke ako chedam thulo. Chedam kali, chedam thekdetlo, khoros pati alam do. Guwahati ke chedam anta ahut ke bekar atum ke khoros cholong thekthe, chedam thekthe reklo. Lasi aphi hadak Guwahati pen inut la Director of Land Records pu along peon atumsi khobor nangpilo. Nangtum Guwahati chevangnon, pu-ansi birta nangpi. Latum hadak kechedam ahut, chedamlo, appointment orloklo, akejoi. Oh. Lake nelitum a-department, neli so aphrangsi kelong, 85 si neli ke sakori choklemdunlo. Latum ke 96 mena, 94 na 96 na exact, amos aningkan abang ini order lo. Seta, oh, latum akejoi si longlo. So ahut sakori kepi kang abangphu atum amen ke thanpo. Kechengsi dak ilitum Diphu pen Honsing Ronghang. Taralangso asor lo. Lapen Saret Bey, pu abang ke Matipung si do. Lapen te Haflong pen banghini ariso mar do, ariso atum ke Haflong, mane, rila, na NC Hills Dima Hasao pen ke Nabajit Bathari. Lapen Sopon Haflongbar. Last lo, lapen te dolang Dilip Terang, non chevoi juilo. Taralangso asor, lapen te dolang chon, Dharmanando Kro, kata Taralangso asor lo. Lapen te adunthu aro dolang Minu Mithi, la Mithi lata heri, Lalung, heri, Lalung non lagi kopi, Lalung ke, heri, tapi Lalung lo, lata tribal, tribal akhei la, bang throksi ariso yang tidak kejoi pen. Jadi, tum methang department ko, labang chini pamela. Ek poisa hanghe pen pensi pilo. Anke la chok kali, hadak ke choklemdun a-peon atum ta. La tangka poisa ghus cho pikpik atum angse lo, la J I Kathar lason keheno, thandetlo, halatum kehangji kali, ketekang asabak, kesa aphan, sasu aphan tekang nang pu chepulo halatum. Sasu aphan tekanglo, seta hala ta ekdom hongskar thudetlo. Nangli? Ada peon anta deng nangli dan. Deng nangli dan puansi. Atum chethan lasi la. Poisa tangka ke ekdom ek poisa pipe pin pensi kelonglo, anke hala peon anta amethang chohangdunver abang ta chohang hai dolo. Nai, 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 nai. Amar jai sare tu berapa mo? Amin. Lalo, puansi ke, keputhu. Lasi lapu-an det aphi vanlo, dak ke halaso, eri appointment a-letter si damlolo, appointment a chevanlo, cheronlo, chejoin pini pina angbong join nang. Kali de hala MLA election do, laso aphrangsi join detlo. Halatum nangjoin detlo. Nangjoin lo, pini arni anta latum choklem longlo. Kethanji alam ave, ya avelo. Trainer latum ke training pakka. Laso amat. Lasi labang neli thekdunlong pamelo. J I Kathar akejoi pen ipi, poisa dori bang. Nelitum department, Assistant Director of Surveys, Survey Department. Lahelo, neli kachinidun. Thank you, sir. Nangli isi ako Karbi Anglong arat aphan isi kachinidun tahai de. Non nangphan, nelitum isi kachikut, J I sir alam athak kachini dai aphan si non nelitum nangli hem nangkumdun. Si Tangte J I sir ke alangli council along ma politics along alangli keklem amonit kali. Alangli si bisa job, service hisap alangli job le. Sitame sakuri kipi monit aphan kar inglong akhei aphan, lake inglong akhei do pulote, sakuri kipi lapusonsi nangji nangji nong lagi. Lasi alangli ante non ilitum Karbi Anglong aphan kopi pi klem nang hadak kachinidun ante ketheklong ante. Laso alam abang ke kelang lo, ahok lo neli. Monit ke akeme alam, amonit ke akeme alam si thanji, akeme alam ipachobei alam si thanji. La alangli ke non ketheklong lote la keklem ketheklong la nelitum department pen ketheklong ateng ke akeme si keklem lo, akejoi pensi sakuri pi. Lasi Karbi arat ta manghu kedo nai, la non ateng pulo tangte dak chot kali, neli methang kachinidun chot kali, ako non YouTube pen nelong ha, nere along kaprek kaprek district along do ta, kaprek kaprek along ta akeme akam klem kang lahai thekdun longlo. Lasi non laso a-election along jongsi ilitum la non ason akeme amonit aphan chongvai ra pahaihe pulote itum akesung si vangbomji, si lason son akethe amonit, akeme amonit, mo aphi ephan ave kimi atum aphan akeme than kangthekji atum aphansi itum pahai nangji, lason atum aphan vote pi ra pahai lonang pusi neli Karbi Anglong arat aphan ta choningri. Lolo, lapen hala, pada nelitum akimi along, Duar Bagori pen Jiten Phangcho alang methang Facebook account pen Karbi Anglong arat aphan survey ta kini kaphan. Je Sonitpur Biswanath Kilokar a-Karbi atum aphan amek kepaphrang dam chengke J I sir. Isi ni a-video lahai thekdun longlo. Si hadak pen langdamlo pote ilitum J I sir kopisi Karbi akhei aphan chelangdet. Di. Ilitum aphan, lapen akimi aphansi ilitum jam-vekpo. Lapen keduk kelak atum aphan ingthurvekpo pu ilitum ningthelo lapen kroithelo. Kalang. Si hala Teron sangho pu hadak arong asar masi, ladak pen neli, si hala Jiten Phangcho pen si kachingki a-recording atum arjulo hai. Si hala abang aphi dotang. Non nang sona thaksi isi hakhi chipidetlo. Je dak ke J I sir jongsi development plan pe bate neli hakhi do. Wasa nang chipidetlo. Lapen hala Brahmaputra rai kedo Karbi atum aphan aningkan ningkan nang kangkanglo. Setame hadak Mathari, setame Banduri, lason bar, mana isi, sabo kesek kang. Lapen hadak atum, Assamese atum plan aso abang ako Karbi akhei chelangdet lo pu J I sir aphan hadak pen ako toi thuju. Dera kosong na. Lasi lason akimi kimi aklem amonit aphan ke open nang lason hasi lake doveklo. Kalang. Lake chokche puke puvekpo. Setame non abang ke kai kirla den pina kosi kethek kiri ka non ke kachebai den pina kosi. Methang aning arlo pen akekroi pen abangsi ajat akenangji kosi. Ilitum non ke, kevangji MP election abang ke ilitum nangpin pen Karbi Anglong arat aphan, J I sir aphan pehai nang pu tong nangpin pen pachini ma? Kalang lo, la kethek le langdamlo, a-candidate tin pen kethek le langdamlo. Oh. Ke Charlie kedo pule langdamlo, muthote alangli pen ke compare badu ta kuri un-e. Ave, lason thot a-candidate ke. La non kedam, non election along candidate an ke. Si la alangliphan ason son aphansi pahai nangpo. Lason kepahaidun thekthe si la-an aningkan ta ilitum Karbi atum ba Karbi Anglong tribe, Hills tribe atum an ke ilitum hari avedetlo, chingthurdun thekthedetlo. Ave, me ave, lang ave, tovar ave, la-an akesung nang kepon nang la. Lasi laso kamatha ta do nangji, kam keklemji aning kamatha do nangji, kamatha jongsi ave pulo tangte angsong pa keklemji thang a-vision ave, thang ave pulo tangte klem thekthedet. Lasi la alangli ke non ke ilitum theklong, son klemji, lason klemji, aphrang pensi la plan, porikolpona en-etlo, si la kethek amonit, kachini amonit. Aphrang aphan ta chechar aphi, mo nangpi kosonsi klem, aphan ta chethan-etlo, si lason son aphansi, abangphu aphansi ilitum ingvai nangpo, pahai nangpo, la nang, nang, nang.